Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вопрос. Что скажете тем братьям, которые дают женщинам 100 разводов и продолжают с ними жить и называть их жёнами? 100 разводов. То есть тут вопрос стоит, хӀокху хаттар ду, и 100 зуда йитар. Цхьана меттехь аса 100 йитина хьуна аьлла ду иза? Я цкъа йита а йитина, юха цул тӀаьхьа йита а йитина, иштта дуьхьал иза далахь а, тӀаккха иза цхьа шеко йоцуш, цо лелош дерг хьарам хӀума ду, иза зина ду цо дийриг. ХӀунда аьлча зуда кхузза йитинчул тӀаьхьа хӀоцунах иза юха яло йиш йолуш вац иза. Валлахи, шайн Делах кхера ала деза цаьрга, шайн Делах кхера беза. Ахьа нагахь санна иза цкъа, шозза, кхузза йитинехь, хьайн дегӀан лаам хьалха а баьккхина, Ӏайза юха ялехь, субханаллахӀ, иза хьо я кхераме хьоле вуьгуш ву ахь иштта хьоле. Кхинаг яле, субханаллахӀ, нагахь санна Ӏайза йитинехь. Кхин зударий боцуш ву те?